si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami kam kerina, i ja pe kam ringan perpulungen ni Tuhan, tentuna i bas paksa enda, meriah ka ukurta mulihi banci denga kita iatanken Dibata i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Maka mbelin tetap pengarapenta, lit semangatta, lit gegehta, sehat daging kulanta, semangat kita i bas ndalani kerina kegeluhenta. Bage pe i bas mpekena-kena kinitekenta gelah reh payona man Dibata. Sope denga si renungken Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami tole bujur man baNdu, Tuhan, sebab bekas pengarak-ngarakNdu i bas kegeluhen kami, iatankenNdu denga kami kerina, lako radu ras-ras ikut i bas kegiaten perpulungen jabu-jabu bagi semal enggo ilakoken kami, terlebih-lebih enda ilaksanaken kami i bas jabu kami sekalak-sekalak. AjariNdu kami, Tuhan, semangat si rehna i bas Kam nari, si erbahanca tedeh ate kami katori paksa pe kerna kebenaren Kata Dibata. E maka Kam si nemani kami kerina, gelah banci kami ipegegehi, ras pe iangkai kami tole kai si jadi sura-suraNdu erpalasken Kata enda. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas minggu enda. Mari sibuka lebe kitab Titus pasal 1, ayat 1 seh ku bas ayat 4. I jenda iogeken kami kerna kata enda si pepayo i bas Pustaka Si Badianta, bagenda nina, "Surat enda i bas aku nari, Paulus, persuruhen Dibata, dingen Rasul Yesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mbabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta. Si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta ope denga lit paksa-paksa Dibata labo erbual. Janah i bas paksa si itetapkenNa, enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa. Enda me si niendeskenNa man bangku. E maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si ngkelini kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Dibata Bapa ras Kristus Yesus, si ngkelini kita, mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah." Endam sebagai kata Dibata si jadi renungen perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sekali nari kataken kami mejuah-juah ras syalom man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda tentuna si jadi tema man banta, emkapen mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Sada hal, tentuna adina kita mengerti akan dunia pendidikan, ras pe enda cukup dekat ras kita kerina, sebab situasi kegeluhenta saat ini dan saat yang akan datang, bahkan masa laluta, kerina enda pernah kita berjumpa dengan sang guru. I ja nina, sada hal si jadi keinginen kerinduan seorang guru adalah jika suatu saat ibegina, bahkan adi idahna, anak didikna e berhasil. Berhasil enda dalam arti banci erguna bagi bangsa ras negara, apalagi erguna ia i adep-adepen Dibata. Malem dingen meriah kal ukur sekalak guru adina begina beritana kerna anak didikna i bas kesempaten mengembangken diri untuk banci lebih baik lagi. Em ia sada dampar. E maka i bas paksa enda, tentuna pe Titus si lit i bas ogenta enda, ise kin ia makana erpalasken surat enda? Arah isi surat e si idah, enda sada isina si banci enda mpegegehi Titus i bas ndalanken dahinna. Mari kita ngenen kentisik, siapakah Titus bagi Paulus? sada hal pengalamen si inanami Paulus bekerja sama i bas ndalanken misi Kristus, i bas mberitaken Berita Si Meriah. Sada hal si la pernah ilupaken Paulus adalah ketika Paulus berada di Jerusalem. I ja i Jerusalem, tentuna enda melala kal Paulus enda ndatken kesuliten-kesuliten. Erkite-kiteken Paulus enda senina ras turang, ketika berada di Jerusalem, melala kal kalak si la enda welcome, tidak menerima dia, bahkan menolak ia i bas keberadaanna, i bas ngembarken Berita Si Meriah. Jadi ketika enda Paulus enda ndatken penolaken i bas kalak Jerusalem, i bas ia ngajari kalak si tading Jerusalem enda, tentuna i jenda kai kapndu si terjadi igejapken Paulus. Titus adalah orang yang ambil bagian beserta dengan Barnabas. Teridah i jenda uga ia enda berperan serta, lako banci enda menindaklanjuti, lako banci menghadapi kai si inanami Paulus i Jerusalem, ia tampil untuk menghadapi persoalen-persoalen si muncul i je. Enda mungkin banci jelasna sioge bas kitab Galatia pasal 2 ayat 1. E maka terdaun asa si senina-senina ras turang, tentuna banci enda igejapken Paulus ketika Paulus berada di Korintus. I je terjadi mbarenda persoalen tah pe sada hal si cukup enda mbelin kal perbeben si inanami Paulus. Seh maka lako banci nehken Berita Si Meriah i Korintus. Titus enda me tampil untuk membantu Paulus baba surat nehken dahin pelayanan si iteruskenna i Korintus lako banci ngembarken tole Berita Si Meriah i je. Artina, teridah tuhu-tuhu i jenda kai si inanami Titus i bas ia ngikut-ngikut tah pe bekerja sama erdahin ras Paulus, enda cukup berdampak kal man bana. Salah sada lebe si ihadapina i jenda mengalami satu dinamika pergumulan iman Paulus inanamina i jenda. Jadi Titus di sini bukan hanya menyaksikan, tapi ikut mengalami dinamika pergumulan iman Paulus itu. Em sada hal si mendidik ia. Lako banci enda arah pengajaren-pengajaren pengalamen si inanamina ras Paulus, kinitekenna i jenda kembali kuat ras pe kembali ka mendapatken tantangen. Kembali mendapatken tantangen ning kami, enda teridah erpalasken kata enda, kata Dibata si jadi renungenta enda. Ketika Paulus enda mereken pergegeh man Titus, i ja Titus enda harus ia kembali enda lawes ku Pulau Kreta. Kai tujunna emkapen? Tentuna mpetetap, mpegegehi perpulungen si lit i Pulau Kreta, gelah perpulungen e uga kin ia si tuhu-tuhuna setia di dalam pergumulan-pergumulan si inanamina, janah pe ngasup ia tetap mpertahanken kesetianna, lako banci setia i bas ndalani jalan keselamaten si ituntut Dibata. Enda kam harus idalinina. Jadi i jenda Paulus membekali Titus, gelah Titus e harus ia ngasup jadi usihen i tengah-tengah perpulungen Kreta, jadi usihen enda la terjeng i bas ia ngerana mpegegehi perpulungen e. Tapi Titus harus bisa menunjukkan dalam lakunya, dalam perbuatannya, bahwa guna mbabai mengingatkan jemaat yang ada di Kreta, harus kepeken bagenda ia sistem pengajaren si harus ilakuken Titus untuk membangkitkan iman jemaat. E lebe secara umum. Jadi senina-senina ras turang, kai kin isi daripada surat si ipeseh man Titus enda, seh maka Titus pe situhuna memerlukan kekuatan, dorongan, motivasi i bas Paulus, i bas ndahiken dahinna i Pulau Kreta. I bas Paulus enda mengutus Titus ku Pulau Kreta, perpulungen ntah pe kalak si ijumpaina i Pulau Kreta enda emkapen sebagian besar hidup dalam ketidakbenaran. Kalak si tading i Pulau Kreta enda melala kal i bas perilaku si la payo i adep-adepen Tuhan. Jahat perbahanenna. E maka i jenda Paulus mengutus Titus, lako banci enda erbahan sada hal si mbaru i tengah-tengah perpulungen Kreta. E maka nina Paulus i jenda, dia memperkenalkan dirinya, "Aku enda persuruhen Dibata, Rasul Yesus Kristus." Artina i bas ia membekali Titus enda, dia harus mengingat siapa dia dan apa tujuan hidupnya sebagai rasul ntah pe persuruhen Dibata. Jadi selaku persuruhen Dibata, la banci lang ia harus tampil untuk mpegegehi kiniteken kalak si idahina. Jadi i jenda, kai nina Paulus enda, i bas aku mpegegehi kiniteken e, si kulakoken emkapen babai kerina kalak si ipilih Dibata ku dalan si mehuli, rikut ajaren agamanta. Orang yang sudah Tuhan pilih harus kepeken tetap dibimbing, harus kepeken tetap diperhatikan, harus kepeken enda ibabai, gelahna banci megegeh kiniteken e. Jadi i jenda me Paulus nuduhkensa bahwa ia selaku rasul enda, i bas kai si kin enda si ituntut Dibata i bas diri manusia, menekanken i jenda ajaren Paulus sebagai rasul adalah i bas Dibata ngenca kegeluhen si la erkeri-kerin. Jadi i bas Dibata enda tentuna kalak si tek e pe harus kang enda ngaloken keselamaten bagi si enggo ipadanken Dibata man kalak si tek man bana. Jadi kai si ikataken Paulus enda la banci lang senina ras turang mbabai perpulungen e kari, la terjeng perpulungen, tapi Titus pe harus dia kuat di dalam iman. Tugas untuk membawa orang hidup setia di dalam jalan keselamatan bukan satu hal yang gampang. Jadi harus ia pe, Titus pe harus megegeh kinitekenna, gelah ia ngasup mpegegehi kiniteken kalak si deban i bas Pulau Kreta khususna. E maka selanjutna kekelengen ni Tuhan, selain daripada e ikataken Paulus, pengajaren enda kutujuken man Titus, janah Titus pe nujuken kari enda man perpulungen Kreta, salah sada lebe emkapen mpetetap ukur. I bas mpetetap ukur enda tentuna jalan keselamatan, berita keselamatan yang akan diberikan dan harus dijalankan, tentuna Titus akan sanggup melakukannya. E maka erpalasken temanta enda mpegegehi kiniteken alu pengajaren, Paulus enggo ncidahken sada tegoren, sada didiken, sada bimbingen. Maka banci Titus enda bertumbuh, ia pe megegeh kinitekenna, kalak pe banci megegeh kinitekenna arah pengerana bage pe perbahanenna. Jadi arah kata enda tentuna kekelengen ni Tuhan kita pe kerinana i bas kegeluhenta. I bas kita enda mpeteguhi kiniteken kalak, harus kepeken kita enda mengerti siapa kita. Harus kepeken kita enda pe terlebih dahulu mengerti akan kesetiaan hidup dalam jalan keselamatan Tuhan. Alu bage kita pe ngasup mpegegehi kalak si deban, rikutken kai sura-sura Paulus man Titus ndai. Titus pun bisa jadi guru juga bagi orang lain. Titus juga bisa jadi motivator man kalak Kreta. Seh maka kalak Kreta i bas ajaren-ajaren Titus enda, ia pe terbangun kinitekenna. Jadi man banta pe tentuna i bas perpulungenta. La kepeken terjeng kita enda megi-megi saja ngenca i bas kita iajari i bas mpeturah kiniteken. Kiniteken e pe tandana lit kinitekenta, harus kang kepeken bagi Titus ndai, teridah arah pengkebet kegeluhenta, maka banci ka kita jadi pengajar untuk orang lain. Jadi kita la hanya terjeng mendengar-mendengar tapi tidak jadi pelaku. Sibegiken ka, sidalinken ka, janah siembarken ka ku kalak si deban. Bagem cara Tuhan untuk memberitakan keselamatan bagi kalak Kreta, termasuk kita pe. Jadi i bas perpulungen ni Tuhan pe tentuna kita GBKP enda, i bas mpegegehi kiniteken alu pengajaren e, mungkin melala enda hal-hal si enggo lit idah kita i tengah-tengah gereja GBKP. Lit kang PAUD-ta, lit kang TK-ta, lit kang sekolahta. Tentuna enda tujuannya adalah uga maka gereja GBKP, jemaat GBKP, ikut proaktif, berperan serta, memfasilitasi, lako banci mbereken pengajaren gelah reh gegehna kiniteken anak-anakta ke depan. E maka kita pe kerinana, tetap kang enda banci kita jadi pengajar kalau kita sudah menerima ajaran. Alu bage ke depanna erpalasken enda, kai si jadi penungkunen arah diskusinta i bas minggu enda, banci sitik ibabai kami emkapen, turiken pentingna pendidiken pengajaren agama i bas kegeluhenta. Enda radu ras kuakap kita penting sekali pengajaren pendidiken agama. Sebab kai? I bas kita menerima pengajaren pendidiken agama i bas kegeluhenta, banci kita cerdas secara intelektual, banci ka kita cerdas secara emosional, banci ka kita cerdas secara spiritual. Jadi alu litna enda banci mengubah kegeluhenta, mengubah pola pikirta, mengubah mentalta untuk semakin kuat sama seperti Titus tadi. Em pengajaren kiniteken ndai dat kita. La kita mudah diombang-ambingkan oleh arus zaman. Si peduaken kekelengen ni Tuhan. Kai nge bentuk dukungenta selaku ngawan perpulungen guna meningkatken pendidiken anak-anak i bas gerejanta? Adi ngasup kita mbereken fasilitas, tentuna labo kita rahan-ahan untuk mendukung pendidiken anak-anakta. La hanya fasilitas, dukungen, perhatin ras si debanna, enda pe perlu nge enda sirasken uga maka ernanam i tengah-tengah anak-anakta. Banci ia erguna, la terjeng man banta, man bangsa ras negara enda, radu ras ka nge enda gia kita kerina ergiah-giah memperlengkapi generasi penerus i bas GBKP enda untuk lebih baik lagi bertumbuh dalam iman melalui pengajaren-pengajaren si pas, si banci sibekali anak-anakta kerinana. Jadi endam sebagai kesimpulen rikutken si banci bereken kami i bas bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Mari situtup alu ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, i bas kami enggo dung ngorati kataNdu i bas berngi enda, i bas minggu enda. Pimpin kami gelah lit pengangkan kami, gelah banci i bas kami ndalanken kerina kegeluhen kami. Megegeh kiniteken kami alu pengajaren-pengajaren si pas ialoken kami ras idalinken kami, lit dampakna mempengaruhi sikap kami nggeluh i bas doni enda. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin.